Ajde, 3, 4, zdaj. Ma ne gremo teče, sem pregledila juče. Ja ste ludi. Ne gremo normalno. Ludi, pusme da teče. Da se teče, jo. Ko je? Pižamo parti. Idemo do krožnega, me ne briga do krožnega dol. Do krožnega je nazaj, okej. Pižama maraton, to je Luka, to sem jaz. To je še Luka. Mojem to mašino. In to je avto. Ki nas vidi pižama. Mi smo v pižamah, veste mi to vsi. Ne, do krožnega nazaj. To ostaje. Adrenalinski šport. Ja, veš mi vam presijam. Da se skrijemo tako za jednim takim drevjem, sam evo takim drevjem. Ne, folk gleda to. Vidi sem, folk gleda. Mašina, kaj si pička, ma hodi se, kaj si pička. Ne, mašina, pred sam. Ma ne, halo. Zato me na sebe. Sneme, Maja, kako si? Lahko nekaj rečem, mašina, pred sem. Ma kaj govoriš? Lej, gremo tle tječemo do Merkatorja in domov. Aj, ko me policija uvod. Pa prže tata Pjero, mono me pržuje se. Neka se prvo. Gremo dva Ludvig. Ne dali cilj Gremo tle okoli vsi. Krožno križišče, evo ga. Oh shit, nek folk. Jako me nasro. Čakaj, pš. Pijama party. Je naša priča. Ne. Aj, zi auto, gre auto. Ej, pridi sem. Ej, ne, a gremo tle gor, ja. Luka! Pa glas to bijele vidi nej fore. Ja, ma res ni fore. Gremo tle, ker lahko gremo tle. Ma ne, kako me na sebe. O, štipnice. Ja, za popis. O, ma fakt, tukaj nisem tekla, vse 4 km. Oma, ka boste počakali, jaz ne morem tako. Gremo na hamburger. Kaj delajo? Ne. Ne, jaz grem gor. Ej, ma ne jeba tam. Oma, doma, ko ste fukljeni, mona. Nazaj. No, hodi samo, da Ludvig pridi. Dobro, deki me zelo. Ludvig pridi, no. Mi gremo naprej. Najjači sta. Ludvig. Ma dej dobro, da igra za me, ajde. Ja, halo. To. Da gremo Petro, ki mene zove za popizde. Gremo tja, Željko, tja. Jaz nemam cel cajt, veš. Luka, počakaj. Pijama party, gremo. Tukaj kar folk. Ma zakaj ste pičke stari? Veš kaj? Ja, vi ste se obrnili, jaz sem se tudi. Ne, zdaj ne grem več tam nazaj. Gremo pa gore, zdaj te namete. Pa gremo malo še tam okoli, glej. Ne, ne me držati. A kaj me briga, sem ne več ni drugog. Gremo še kaj po stopnica gore, po klanci gore. Kaj, ne moraš? Dej. Kamo dole, gremo tle, dej. Ma ne, dej, halo, sem vam skoro šla. Pa prvo še nekaj pridej. Ajde, varve plac. Komu tledi? Poskadi na Ingrid. Čakaj. Ustavi se, da ne padmo. Ja, tukaj, čakaj. Jedu tu denga. Baš? Ja. Tu. Ne bi ga te ujutro vrno. Ma, kaj boš hočo? Te bom zbaril, pizda. Jaz tudi. Čakaj, meni da ni več čekotla naturali še. O, še. O, nehi! Krčiki so mi fali. Ma ten kar folk stari. Upam, da se ca njim ga zgubi. Jaz pa kar vidiš sve s tebe, ki ščijem, Ingrid. Valjda. Se bo kaj videlo. Ščijem ko kurba. Upam, da se te vidi, jaz ne vidim nič. Skorka disa, ko solarija. Da imaš pleš. Luka! Ludo!
Tukaj imaš. Kaj? Koliko smajda? Ne se snemala to, ne. Ne, nisem. Gremo se smadat. Smadat, se zmenimo vsi trije in gremo tam rit pokazati na krožnje. Ne, tu pa je. Ni šans. To se ne snemala. No, dej. Sam tako pokazati. Kao ki ne nobenega avta zdaj. Ja. Zdaj ki ne nobenega. Na sredini krožnega igrišča, mislim križišča. To fantje, super ste. Čakaj, jaz ne moram tako tečem snemat. Leti pa fak. Čekaj, da skodim do konca. Ne, da skodimo, ne morem. Hotel mi. Ja. Kjer je Luka?